Hai semuanya, saya di sini dan ini adalah program Java Sederhana Kalkulator. Di sini saya sudah membuat program Java menggunakan Notepad++. Program ini berfungsi untuk penghitung, mulai dari penjumlahan, pengurangan, perkalian, dan pembagian. Pertama, agar fungsi Javanya bisa dijalankan di Notepad++, kalian klik tab language dulu, arahkan ke C dan klik Java ya, karena nanti ketikannya bisa warna-warni. Pertama, untuk programnya kita import dulu scanner ya, karena nanti sintaks scanner bisa dijalankan. Kalau enggak ya scannernya enggak akan jalan ya. Selanjutnya, seperti program Java pada umumnya, pakai public class ini. Dan ini kalkulator ini bisa dikreasikan terserah kalian ya namanya. Tapi nanti kalau mau save namanya harus sama persis sama yang di sini ya. Terus selanjutnya ada public static void main string ini, kayak program Java lainnya. Selanjutnya itu ada sintaks scanner input ya. Nah, di sini fungsinya scanner import ini agar nanti scanner yang ini bisa jalan ya. Simpelnya sih scanner itu buat masukin input data ya dari pengguna. Selanjutnya kita masuk ke bagian kalimat yang akan muncul saat program dijalankan. Kayak masukkan angka pertama ini. Pertama ya system out print ya, terus buka kurung, masukkan angka pertama, jangan lupa tanda petik duanya untuk string ya. Di sini kita memakai integer karena data yang dimasukkan harus angka ya. Nah, di sini adalah variabel, terus input dot next ini agar data yang dimasukkan menjadi integer ya, harus integer. Untuk angka keduanya sama saja seperti angka pertama sintaksnya ya. Oh ya, untuk masukkan angka pertama ini bisa dikreasikan terserah kalian ya, gak harus sama masukkan angka pertama gitu. Bagian selanjutnya adalah dimana angka-angka yang dimasukkan tadi dieksekusi, penjumlahan, pengurangan, pengalian, dan pembagiannya ya. Ini sintaksnya in tambah ini variabelnya ya, sama dengan a plus b. Integer di sini digunakan agar nilai yang dihasilkan nanti adalah bilangan bulat, tidak memakai desimal ya. Terus tambah ini adalah nama variabelnya, bisa kalian ganti apa aja. A tadi adalah input angka pertama dan b adalah input angka kedua. Di sini ada tanda tambah untuk penjumlahan. Jadi A plus B nanti akan menjadi tambah ya. A plus B sama dengan tambah. Untuk pengurangan dan pengaliannya juga sama aja seperti tambah. Hanya saja tandanya ya, kalau untuk pengurangan ya min, kalau untuk pengalian bintang. Untuk pembagian agak berbeda karena pembagian kita selalu menghasilkan angka bulat ya, bisa jadi desimal, jadi memakai tipe data float agar nanti bisa menjadi desimal. Untuk float yang kedua ini digunakan untuk agar nilai yang dihasilkan lebih presisi aja sih, bukan cuma 2.0 atau 3.0 tapi bisa 2.3 atau 2.34 gitu. Di sini a garis miring B karena pembagian itu lambang garis miringnya. Selanjutnya buat bagian outputnya, sintaksnya system.out.println. Bedanya println sama print itu kalau print itu nanti outputnya bakal lurus aja gitu, horizontal. Kalau println nanti
kalimat selanjutnya bakal ke enter, jadi outputnya bakal vertikal ke bawah gitu. Untuk penjumlahannya ditulis saja penjumlahan titik 2 plus tambah tadi harus sama dengan tambah yang di sini ya. Jadi a plus b itu tambah. Jadi umpamanya a nya itu 6 terus plus b nya itu 2, jadinya kan 8 ya. Berarti tambah itu sama dengan 8. Nah nanti 8 nya akan dimunculkan di sini habis penjumlahan titik 2 ini. Untuk pengurangan perkalian pembagiannya sama aja, tinggal disamain dengan yang di sini ya, kurang kali baginya ini. Sini ada tambahan garis miring n, sebenarnya buat agar jarak antar barisnya agak jauh ya, biar nggak terlalu deket, jadi bisa dibaca dengan baik. Oh iya, jangan lupa perhatikan titik komanya ya di setiap baris coding, sama kurung-kurung awalnya, sama kurung biasanya ini. Jangan sampai salah, karena Java itu sensitif banget ya. Terus kalau udah mantep ya, kita save aja. Kita save. Jadi nama di sini harus sama kayak nama kelasnya ya. Kalau di sini namanya kalkulator, K-nya besar ya. Jadi di sini K-nya juga harus besar. Dan type filenya harus Java ya. Ini tadi udah saya simpan, jadi nggak usah disimpan lagi. Untuk selanjutnya kita jalankan programnya ya, pakai CMD. Nah pertama itu kita masuk ke direktori penyimpanan file Javanya tadi. Tadi itu saya simpan di file di direktori D ya. Jadi saya masuk ke D dulu. Kalian kalau nyimpannya di C ya masuk ke C, kalau disimpannya di suatu folder ya masuk ke folder itu. Pertama kita compile dulu filenya. Cara compilenya itu ketik Java C spasi nama filenya kalkulator.java lalu enter. Nah di sini nggak muncul pesan error. Kalau seumpama muncul pesan error berarti ada salah di pemrograman kalian ya. Bisa dibenerin dulu, nanti dicoba dikompile lagi. Kalau udah bener, biasanya akan seperti ini, nggak akan muncul apa-apa. Untuk menjalankannya, ketik Java spasi kalkulator spasi nama filenya, nggak usah pakai .java, langsung kita enter aja. Nah, di sini muncul masukan angka pertama kayak yang tadi di program ya. Saya mau masukin angka 10 misal. Lalu tekan enter, terus masukkan angka kedua. Saya mau masukin 10 juga deh. Enter. Di sini akan langsung muncul penjumlahan, pengurangan, perkalian dan pembagiannya. Untuk penjumlahannya betul ya, 10 tambah 10 itu 20, pengurangan itu 10 kurang 10 sama dengan 0, perkaliannya 10 kali 10 sama dengan 100, untuk pembagiannya 10 bagi 10 sama dengan 1. Ini ada titik 0 karena tipe datanya float ya, jadi hasilnya akan desimal. Nah tadi garis miring n tadi agar ada spasi di antara baris ini ya, jadi enggak terlalu deket gitu, jadi enak yang ngelihat, nggak kayak yang di sini kan terlalu deket. Coba kita pakai angka yang lain ya, misalnya angka 30 sama angka 4. Nah 30 tambah 4 kan sama dengan 34, benar ya, 30 kurangi 4 sama dengan 26. 30 kali 4 sama dengan 120, benar. 30 bagi 4 itu 7,5. Nah, jadi seperti itu cara saya membuat program Java kalkulator sederhana ini.
semoga bermanfaat untuk kalian semua. Kalian bisa mengkreasikan sekreatif kalian sendiri ya, bisa diimprove lagi. Tidak cuma penjumlahan pengurangan perkalian pembagian aja, nanti kalau bisa akar atau kuadrat, kubik, dan lain sebagainya. Sekian dulu dari saya, jika ada salah saya minta maaf. Have a nice day everyone, keep respect, dan happy learning. Sampai jumpa.